ahorita les pongo una cumbia sabrosa para Sol Chazari. Publicidad de la Chapis. En Zacapechma, Puebla. Publicidad de Sevenin. Cholula. Pancheras de corazón, venga. Viene su rolita. El llanto de los sapos. Carboy. Y esa publicidad es para Corrito. Para los misteriosos de la Reforma. Todos los misteriosos de la Reforma, Reforma, Reforma. Pero mezcla Tlaxcala. Ahí está para el señor Carrasco. Carrasco chico grande. El angelito Gucci. Y su patrón el Carrasco. La pide de los pulques. Nuestro amor era infinito. Saludos para mi carnala. Era su canto lo que inspiraba. García May. A chingar. Para mi carnal García May. Para ese May. De parte de Gregorio García. Ya no es así. Sonido Pancho, sonido lunático. Sonido Cholito. Los carnalitos del sabor. Los sapos se quedaron mudos de tristeza. Saludos para la pequeña PC. Hasta el Distrito Federal. Saludos para ese loco de la Panterita. Saludos para mi sobrino el Cebollín. Ese Cebollín. La música exacta. Un saludo para el imparable, el más loco de los Witsi. La chinga, el más loco de los Witsi. Pachuca. En Pachuca. Oye, Lindsay. Saludos a mi tía Mari. Mari Chuy, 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 Chuy. Esa Mari Chuy. Y no es la de la novela. Cuidado con el ángel. Cuando yo vi para Mari Chuy. A ver, amigas, ¿qué canción quieren? Para Jenny, publicidades la Chapis. Por Chazari de Chazari. Una canción para ustedes en especial, venga. Nuestro amor era infinito. El llanto de los luceros. Todas las noches cuando llovía. Que suene la cumbia. Hasta Las Vegas, Nevada. Saludos para Yuyis Méndez. Para la Chilanga Banda. Hoy con mi compache Sergio Sonido Pancho. Los Tiernos Plus de la Nueva Salvador. Ese maldito Píldora. No te confundas. El de la iguanota en la cabeza. Ese maldito Píldora. Ese Felipe Hipócles. Desde Pueblita la Bella. Con un panchazo de matrazo. A todos los morros de la Reforma. En Toluquita. Sergio Sonido Pancho. La empresa número 1. Este es un tema de estreno. Pancho. Dice saludos para el sobrino, el Atute. El sobrino Atute. Oye, Rigo. Saludos para Sonido Saracay. Reina Domínguez. Hasta el Bronx, Nueva York. Brooklyn, Nueva York, venga. Oye, Lindsay. Saludos para Gabriel Morales. Gabriel Morales Aragón. El jefe de... Y el jefe Lázaro. Todos los administradores de la Chilanga Banda. Parte de la Panterita. Cuando llovía. Dice saluditos a mi primita Graciela. Saludos a Sonido Samurai 1-3.
Hasta el Bronx, Nueva York, venga. Sonido Samurai. Samurai. A esa no se la esperaban, ¿verdad? Samurai Madrazo. Hasta el Bronx, Nueva York. Para Sonido Samurai 1-3, venga. Samurai. El llanto de los luceros. O los sapos. Es que se parece. Ya somos muchos. Jaines. La música exacta. Lo que estamos viendo, carnal, güey. Esa es la idea, carnalito. Para Gregorio García. La gente de Guatemala. Claro que sí. Para todos mis chapines. Hasta Guatemala. Sergio, Sonido Pancho. Solo me queda el Saludos a Publicidades Evelyn. Hasta el Bronx, Nueva York. aquellas noches cuando yo Publicidades La Chapis. Hasta Las Vegas, Nevada. contigo no me Dice para todas las CDC. Hasta los de Califas. cariño que me tenías. Hasta los sapos fueron testigos que nuestro amor era infinito. Era su canto lo que inspiraba a besarnos y amarnos bajo del agua, pero hoy ya no es así. Aunque me has dejado solo entre los charcos, bajo de la lluvia, Y dice, llorando, saludos para los trabajadores quedado mudo, de la constructora lloran por dos en Yoki, que se encuentran en La Paz. En especial para Andrés, dejado solo entre los mejor conocido lluvia, por ti llorando, hasta los sapos, como el gordito. Está el gordito. El gordito de la constructora Yoki. Ahí está ese gordito. Venga, así que continuamos con otro temita, pero rompa toda la bandera. Nada más ni menos para todos mis chapines que ya nos están mirando.